Nabonchauvin ngailu chibai kahin peuve. Hitabang phat pha eipeu Pa Pathen kathangvah in, hitabang hi kagel sangin thil jouse hi ahung kichai thei in, kichai thei ti chu hile, first part hi chai tauvin, imacha boilouvin, kipah lheh jengin, hiche hi a background hi seileng. Kei hi kamihina hi kilep them mi kahi, kati, mi kilep them kahi jeh chun postpone kabol bol jengin, ti hin thil tamtah hi khonung le kagenthei lo jeh in na, hichu biggest regret ahin kei a hi, kahinkho a hi. Kapa hi opposite ahin na, ama hile, ama dinga chu tomorrow never comes ti dan a chu na. Ama chun, jinga bol ding ti chu umlou beh na, tunia bol ding hi jeng, pat a chai ding ti pa chu. Chu hi jeh a chu, hiche hi ama example hi ijui u le vang chu, success diu hin kei hile ka success jou pon ajeh chu postpone mi kahi jeh a chu na. Chu hin, chu first lesson hin. Hichea chu ipi ti tam tile, pandemic jeh chun imacha kibol thei pon, kei chu guhthim in kakipah thou in na. Ajeh chu postpone bol le kilepna ding pa chu kana nei in na, hiche tabang kin lentah bol ding chu. Ahile, kanaonu hi, ama toh kaloinu hi, amani hi akitoh lheh jeng lhon in na, amani hi apang khom thei lheh lhon, kipah lheh jengin. Ama hi, kanao hin, Lamneichong hin, kin khat ana bol in, sum hi mun khat a chu, thil khat ana gonna khat chu ana um in, chu chu aphel phat a chu sum hi, sum pum hi themkhat ana nei kha in, ti chun ama in, He pa, kin hi, ti sum dohna hi kei kipan tange, tin kin ti statue kasem, ti lai a, pam langa statue khu, aman an pat ahi na. Tia chu an pat le, January lang chu hiti dan ahin. Tia chun, aman chu an pat phat a chu, kei chu nom le da, kakipat kit ngai tan na, jeh chu thil dang kin dang jouse chu kei bol ding jeh chun, kahung kipan kit ahile. Hoilai lai ham a, sum jong kanei lou hijeh chun, loan jong, loan chan jong kala in na, thil jouse hi. Chule, sopi le nao tamtah in jong in kithopi uvin chuti a chun, tabang hi akibol thei in, ti a chun, amani hi, kanaonu le kanu hi, amani hin vai an lo le, chakuna chu, hachal a kachal in, chomkhat chu kala jong chu kei chu kalung ahung la thin in, ahile kanu hi, ama hi ahung kipei kit in ahile, thil jouse chu an nam kit in, ahile kei hi, chule kasun ding hi na, kan kisei in ahile, kaji kigot le, kaji thei lou be hin, kalungthim a hin um thei ben, iti jeh ding ham ti chu. Ajeh chu, athusim hi mipi khut a um ahin na. Nangho khut a um ahin thusim hi. Tia chu, ken themcha khat ho kajih pa hin, lhinglou be hin, 10% ho lhinglou mai thei hin na. Kapa hin, ahinkhoa mi hinkho ijat ham khat hi touch abol ahin na. Chuche touch abol ho chu, thusim nanei cheh diu ahin na. Hichu ka record jou hi na, tia chun ngaidam kathum in, nangho thusim jong chu kajaosah nom in. Ahi chu, chu hile nangho thu thu hin, chu hi, ama hi, tekah pi banga, pam langa murti kikoi khu ipi jeh a kikoi ham tile, kakihou hou uvin ahile, asempa hin, hilanga installation ho, ipi ipi bol ding ho chu, amun chu ahung vetlhah hin, ama hin lang koi a khun bol u te. Mipi jousen amu theina dingin atin na. Hichun kalungthim a chun themkhat thil khat ahung kilang in, ama hi mipi a ahi na. Tia chun, mipi in unrestricted a che le vale na amu theina ding chu, chu kan gel kit in ti hi. Ama hi mipi a ahi ti chu, ti chu hi na. Hichepa chu thil khat hi, hiche kana jaosah ta hin na. Lamlei chang chu um am? Hoilai che tam? Okay. Hiche kijaosah man ta hin na. Kapa hin abang a ana tah e ti chu, hiche hoilai ham khat ahi. Hoilai ham tahna mun chu? High school a chun hiche ana tah e ti chu. Bang khat ahi. Ha? Headmaster hi lai a. My youth is my heart. Move ati ham, more. Move. When I turn around, I saw my people sunk in darkness. Hiche hi ana jih ahi. Mipi angailutna hi lai hin kilang in na. Hiche hi, hiche hi incident khat in sei ting. Pa Khajang. Kosana kin a chun, Kosana kin hi gate vei vel kabol uvin na. Chula chu ama hi khatvei ahung a chun, khatvei bolna hin ahung uvin na. Ipi jeh a politics ana bol ham ti chu background sei in. Gandhi Memorial High School hi genthei tah a ana bol u ahin. Hiche hi recognition ahilou jeh a chu Governor pa koma hi kache dan u ahin na. Hiche hi Governor pa kimupi dinga chu ache u le, Governor pa hi anatong ho hin akimusah lou u na. Anga sasa jeng. Hiche khonung le kho jou le jou le titi jeng u le. Amaho chun deny bol di dan chu abol nom ahin, ahivang chu no ti chu direct a sei ngam lou jeh uva chu. Ajong a sasa jeng u le. Nilum kei a ngasah pa, akimusah lou dan u ahin. Chuphat a chu, Pa Khajang le kapa chu Thangtom lhon a, eimite hi koima chan jong idon sep pouve. Chuti jeh a chu MLA ihi diu, ideidei kisei theina diu ahi tin na. Chu ahi. Chua chu ahile, MLA ahin tet tauvin ahile, vangphatpi in, cabinet minister chu offer ahung hitan na. Ahile, mi jouse lungdonna lentah khat ahin hiche hi. Ama in ahin kipehdoh kit in na. Pa Nguldenglin ahin peh hiche hi, tuchan geiya hi mi hin real answer hi ahe nai hih in. Kei chun ka theory themkhat chu kajih hin chong chu, I'm not too sure why. Pa chu why. Chuti jeh a chu, in one way, Pathen in ama hi punishment apeh dan in kamun na. Ajeh chu, chuche jou a chu amu thei talou ve chu. Sot tah chu. Ahile, hiche Pu Risang hi, ama hin, eimite khat hi, eimite hi, amaho hin, apupa khang a hi, eiho hin isuhgenthei dan a chu ana gel jeh a chu, hichepa chu revenge lahna dinga chu, eimite hi ikhantouna diu chu block, pura block ahin na. Tia chu ama Chief Minister ahung hin ahile, RK Dorendro khang a jong chu ana peh thei uvin, ama amu ma, first offer amu hi Alimuddin ahin na. Alimuddin CM ahi lai in, pangal khat in apeh ahin. Tia chu Pu Alimuddin jong hi, amani chan geiya a fair dan chu kati hi. Lekha them ahin vet le, kapa chu lekha them ho lah chu ana jao jeh a chu peh ding ati le, ama chu be khat ana bol jeh a chu. Tia chun sot tah chu amu thei hih in, 1981 vel vel a chun amu bep in na. First, 1980 a chu Pu Risang hi, ama hi Chief Minister ahi masatna pen ahin. Ahile chua chu ipi ti ham tile, ana jol in na. Chuche masanga jong chu Meitei hon apeh kigot phat le ama hin a block ji hin na. Threaten abol lai ipi ipi ham a chutia chu a block pi ji hin. Ahile chua chu, themkhat hung hahsa thim ahitah jeh chun aman jong, hiche chu ajol lungna ding chun, hiche khat Vice Chairman planning chu ana pen na. Hiche Vice Chairman planning chu amin a chu cabinet rank ahin na. Ahivang chu cabinet a chu ahung tou phat uleh Manipur dinga thupi tahtah, khonunga i future ding ho, ipi ipi ho jouse kivaihopna diu chule gam le nam thu jouse jong kisei phat le chun, hiche cabinet bou a chu kisei ahin. Ahile cabinet chu, cabinet a jao kit talou na. Amasa chu MOS, Minister of State a chu jao kit lou ahi a. Hiche chu aman jong ana kihet lou chu. Ahile, amasa Pu Ngurthing ana pehdoh a chu, hiche tobang ho chu um inte ti chu ana geldoh lou chu. Tia chu Minister of State ahi jongle asei thei talou. Khat a jong Vice Chairman planning a sei thei talou. Ahile, tia chu cabinet chu ti tup tup jing ahin. Ijou a kasim pa chu na, hiche chu kamite agenthei e, ti pa chu. Chu, imacha lo thei lou jeh chu, ponat lheh ahin. Ahile cha chu iti tam tile, 70s le 80s a hi, very unstable ahin na, politics hi. Hiche khat, keima chu ti bol bol jing, kei kalung adong thou jin, bang le. Kei achaina tua hiche pa hi, 1980, hiche pa chu incident chu hin narrate leng. Laiya detail thei in kasim in kajih in na. Cha chu, Sekmai Chaoba, Khwairapam Chaoba kiti pa hi, ama hi, tuchan geiya hi, Sekmai ho hi, Meitei dang hon avet mi mo hi na. Tia chu, adang ho, Alimuddin la Chief Minister hita, Koireng la hita, Yangmaso la hita, opposition lang jouse mi jalam khat chu. Ama hi CM hi sah taute. Tia chu, kapan ajou le mi jouse nom in ahi. Ahile, kibang chet u hin 29, 29 vel dan khu hiam. Tapon na, kitoh chet a hiu chu amaho chu. Ahile mi khat hi achoh be diu. Chulai hi achoh vang chu kasei hi na. Vang chu achoh diu dan hi chu. Ahile, hiche Sekmai Chaoba chun sum a-it jeh a chu. Chuche jeh a chu choh dau le, government a sem thei tapon na. Ahile, kapa ho chu, lha thum tabang camp ana bol phat uva chu, akhop u ta chu. Ahile, imacha um thei talou. Ahile, langkhat a langa, Risang chun, khulanga center a ana kou uva, ipi jeh a na government hi keh ham tile. Kapa hin, ama hi, cabinet a thu ma kapeh lou jeh a, ka government asukeh ahi ti. Ahile, chuche bep bep chu ahile, ipi jeh a napeh lou ham. Congress government joh chu thupi jo ahin, ama cabinet chu thupi poi ti phat a chu. Ne, avet da pen, apeh nom lou pen pa chu by force a hung kipe ahi na, hiche vet le. Bible langa, hiche Haman ho. Haman le Mordecai thu tabang chu ahung hitan na. Haman in athina dinga Mordecai ho le Israel te thina dinga bol bol le achaina. Mordecai chu loupi tah a, mun jouse a, apui a, asap tabang chu ahitan na. Akilou thim e kati, tutah chun kalungthim a hung le, ahung kilang in. Hichu, ahile, chulai incident khat um kit in na. Kasei hai kit in, chuchu ipi ham tile. Chassad ana dalhah nau hi, Onkhodem kiti na, najah khah uvam, Ukhrul lang hon. Onkhodem, kapu na ahen na, kani phalhat in ahet ding ahin. Onkhodem kiti hi Risang pa ahi na. Tangkhul ahi na ahivang a chu, Chassad pa in, asuh lah ahi, asuh ho jouse le mi jouse, eimi ho chunga jong thu nei thou nalai ahi na. Ti jeh a chu. Hiche Onkhodem toh hin. Thil khat a chu, hiche a reason chu, eisei peh uvin, kakiheh uve ti chu, Chassad court a. Kakiheh u le. Ama lang chun, sinei tah in apang in Chassad pa chu. Ti chun kalhase uve ti na, chu khat chu hin. Ahile hiche pa chu, masanga hilanga kakinatpi pau chu, hilanga achapa toh, kapa toh, hung kina kit in na khang khang. Chai circle tah hung che chu keiho hi, khat ho hi. Hichu kahung kisuto kit uvin, Risang te toh na, amaho insung mi toh. Ahile hilanga, kathusim a chu ve leu chun, thusim kasutna chu. Kapu le kapa te ho, 100 years tabang, Ani kikhen u chu hoilai lang ama ti chun kacheng thang uvin. Hiche kin a hin kahung cheng khom kit uvin na. Hichu 100 years tabang. Thil kidang tah khat in Pathen in eipui uve ti pa chu. Hichu kasei nom hintin. Chule, achaina lang hin, nangho hi board kasah ding mai. Board hi maithei natin na, sah hintin. Chua hi, kapa hin, jouva lekha chi tabang a chu, khat abanga tah tabang a chu. Tabang a hi, power hi, power kiti pa hi, hausatna ding toh, mipi lah a kiphaosahna ding na, kei kahat joi, kalen joi, nangho chunga kahi ti pa hi, pa chu. Chuche langa chu manchah ding chu dei ahipon. Mipi ho hi, eimite hi, chotpha kiumte chu iti, ikhantou uva, midang hon noise tah a ibol theilouna diu chu pa chu dei ahin na. Chule, ahi chu veleu chun. Tua, tu khanga ama hin, cabinet a umlou jou a jong hi. Khat hi eimi cabinet a um in na. Ahivang chun, eiho interest akisei pon na, chuti a chu cabinet a tou bou bou jong chu ahipon na. Cabinet ihi jongle sei kit ngai nalai hin. Chu khat chu hin. Tia chu cabinet a ahin tou uva hi, chulanga themkhat chu, ahin boldoh chu khat chu hile ipi ham tile, chi Land Revenue Act pa hi na, Meitei ho toh Naga ho kitoh chet in apang jiuvin, ipi jeh ham, Naga ho chu lungdon um in na. Ajeh chu thinglhang gam a toh kha thotho ahi jeh chun. Chu amaho chun, keiho hi democratic jat kahi jeh u chun kagam u hi kihuhdoh jou nante tiu ham, ipi ti ham na. Chu a Kukite ho gam chu kilahdoh, kilahpi popo le pha ding ham atiu ham. Chu Land Revenue Act chu amaho jong apang kit uvin na. Chi jeh a jong chu, chulai khanga tulai hi Meitei ho toh hi kiha boi uvin na. Tribal ho le Meitei ho hi Land Revenue Act kiti ho, chi khat ho hi. Chua hin kiha bol. Chulai tah chu vang chu hile, Pu Risang toh chu ani hi na, chu pa chu. Chu khat hin chule Sadar Hills chu. Sadar Hills thu ana kisei nia hi. Achaina ana kisei nia chu ipi ham tile, kapu, chulai kajih nom kit hin ajeh chu, thil hi jih lou ding jong aum jin na. Pu Chungkai hi, ama hi Commissioner Hill hidan ham kati hin na. Dih jong dih maithei in tin. Ajeh chu ama chu Commissioner Hill hilou le, hiche cabinet meeting a chu jaolou be ding hin. Tia chu, ahin sei sei u le, District Council ahipon na, Sadar Hills District muna ding thu chu hung kisei tan. Chua chu, Pu Ngurdinglen jong betray bol ta. Meitei ho jouse atamjo chu, Risang langa pang ta. Ahile, Aitumpok chu chulai khanga chu athi chan geiya chu Risang chu, ama chun a-ut jing na, amani chu adversary tah in a, kichu chu jeng lhon in Chief Minister jong chu. Tia chu ama chun Risang chu akijumsona ding pa chu chance ahol jeng ahin na. Ahile kapa toh jong kihou thei kit ahi jeh chun. Hichu ama chun tabang chu chance chu ahin la kit in katina chu hile, kapu hin, kapu Chungkai hin guhthim a asei ahin na. Boncha keiya chu defeat ding phat a chu, ahile thil khat bol tate. Hichu amani chun ahin gel a, Pu Chungkai chun guhthim a, chu district ahi theilou jongle, District Council ni hi pen na, ni hi pen tia chun asei ta chu. Sadar Hills District Council toh Senapati District Council tia chu guhthim a ahin sei pa chu, kapan chu, chu ahile ken kalal tai. Ti chun district vang chu neipeh nom lou jongle, District Council hi Sadar Hills beh hi neipeh uvin tile. Chua chu move abol le, Aitumpok chun gangtah in ajop pai in na. Hei, chi boncha kei va, ipompi diu ahi, ahin tile. Boncha kei anom jeng uvin na. Achu motion chu pass tan. Chua kona chu Sadar Hills hi, Sadar Hills le Senapati hi India pumpi a hi district khat a District Council ni um ahi. Ahithei lou beh khat na. Chi, tua hi Sixth Schedule area jouse a hi District Council um in, chi hi 10 lang ham, ijat ham, Assam a thum um in, Tripura a um in, Meghalaya a um in, Mizoram a, Mizo thengsat hon adei pon na. Ti a chun minority ho pe uvin. Chule Nagaland a um pon, Manipur a hin District Council inei uvin, Sixth Schedule inei pouvin na. Arunachal in anei pon, Sikkim in anei pon. Hichu, hemkhat kan sei hin, hichu pa chu, ama in cabinet hi angai dan chu na, angaichat dan, alun dan chu, chu asei hin. Hichu agel kho ji hin. Tua hi, kasei nom tamtah um in, hijongle, thil khat hi kalungthim a themkhat um in, chi hi, jani a chu card kaga hop le, Pa Letkholun, ama, kapa dinga election khat le ham ni ham kahepon, khat vang chun hoitah a pang in na. Chulai tah chu, strong arm tactics na, chi polling booth capture khang lai tah chu ahi jeh chun, ti chun, ama chu ana pang in. Tua chu, chulai kajih tabang ahi. Vote 3000 tabang hi ki capture doh ji ta chu. Ahile chu bana chu adang ho, eima stronghold chan jong chu capture an bol kigot kit ta chu. Tia chu, chu ho beh chu aki save lou le, kikai thei lou beh le ti pa chu na. Chu ahi jeh a chu defend lang joh. Offensive lang hilou a, offensive chu la mo a cha mo ngai tante ji chu. Chulai hi keiho gam ahi, atiu le koima cha kilut ngam lou. Chuti a chu, adang beh chu, defend kibol hen kiti chu na. Ti a chu, Pa Letkholun chu, ama chu, polling station khat ham a chu ana pang ahin. Ti a chu, ama hin, achena uva chu, gari ana se kit in, gari chu madung lai tah a o in na, dap dan dan chu, election jouse hi phalbi lai hi ji ve toh, hahsat lai tah hoi na hi ji. Ti a chu koima chan jong, hiche tui a, tui na chup ahi ji chun gari chu na, neopa jeep chu, Shaktiman kaidoh ding ahi, ti a chu, khulai a khat khao toh gasutu ding jong chu, akihou uva, chu beh khat in khat in bol in til koi chan abol lou phat a ama gache a gasutu a cha kaidoh hin. Chu katina pa chu thusim hi asei nom le ven na mo hin. Chi hi lai hin ajao pon. Ti a chu cha hi kahepoi. No thu thu hin na. Chi hi angailu ho le a life touch bol ho, anungjui ho. Chuin, achom beh, alhingset a najih nom u le na. Chu facility bol ahivanga chu, tua chu free a kipe hin na. Chu hi 15000 bou lut hi. Ti a chu kei pocket a kona potdoh hin. Koimacha sum kila lou hin. Tua hi ahung kita ding le vang chu lentah hung kita ding hin. Lakh lang, lakh lang hung hi ding hin na, lakh 1 lakh 2 hung ngai thei ding ti a chu. Cha chu prize hung hi ding. Chule, ijih nom u le na. Chu WhatsApp tulai hi technology chu, technology hi manchah ding chu. Tia technology a chu WhatsApp group khat isem a, ajih nom nom in ahin pelut a, video ajih thei lou ho chun achate, atute khat ham chu video akapsah uva, chu keiho in, hiche ho jouse chu transcribe kiti le, athu a pa chu alekha ajihdoh a, record bolpeh a, ama sei hi, ama version, ama toh chulai kha ngai, chulai incident a experience hi ti pa chu, chutabang chu nabol nom u le bol thei hi, na, keihon mi jouse ka coordinate thei hi, ajeh chu a life hi na, inspiring ahi jeh a chu, mipin asim a, aphatchompi a, akhantou theina ding chu, chu ahi ding le, kabol nom nalai e kati hin na. Chu hi kei jong chun kalunggim hi chu. Lhakhat tabang hi iti jih ding ham ti chu kahet thei lou ve. Ahile, kahin het phat a hi, ni thum tabang a hi page, eight pages tabang hi kahin jih chai lou. Cha chu, avat chu, bel nga tabang ham correction kabol in ahile. Seipu le Lamneichong in, ka brother-in-law le ka naonu hin themkhat ahin jih le, ama hi ka naonu in ahin jih khu, ajeh chu, ama chu sim le chun na, Kapa toh hin kakihou thei behseh ji hin, kakicha uvin ahilou le itiham khat. Distance pa chu um in na, ajeh chu kei tahpen kahi jeh chun, class 3 a kona hi, class 4 a kona hi, boarding a eisol mang le. Chuvang hi, nangho koma advice kabol chu, chapang ho hi, neo val behseh in vang boarding a sol hi, ajeh chu, hiche, kingailutna pa hi na, ala chom in chuti, ajeh chu nasol diu jongle class 8, 9 chunglang bou sol uvin. Tua neocha khat hi lai, class 3 lang ho, chule, keiho kholanga Woodstock a kana kai lai chu, KG a chate sol jong um chu. Chuche chu amaho hi akikou phat ule, dad jong ati talou chu, apa amin a sa, kou jeng u ta chu amaho kho. Chan gei chu distance pa chu ahung um theina chuti chun. Chu kapa chun, keiho chu, hiche boarding a eisol jeh chun a distance aum in. Chuti chun lam nei chong vang chun adei dei kisei thei in. Alda meeting lai a ji ta chu la. Meeting sunga mi tamtah toh kihou a, chula toh galeng lut a, adei dei kapa chu akou toh a, adei dei kisei e kati na. Chu keiho chun kakihoupi ding le abang le hapta khat tabang kanga ji e kati na. Pa toh kihouna dinga chu mipi chu tabop jeng. Tulai hi jachat um tah khat kati chu, under secretary ho imacha hilou beh khat lou na, kimupi ding le. Nga ngai ding hi jeng, chule a staff ho in. Na, aboi, aboi e, boi lou beh pi chu. Chan gei chu hi, na kapa chu hile a, chi kama ta le kithou in tin, Haokip Veng a kium lai ding ti chu. Na chun kache jin tin, mi chu pam langa chu sepai ho chun alutsah nom lou na thou hi lai atil. Ama chu age kikou lut ji nalai kati. Tabang a chu mi angailut hi na. Tabang chu hin, chule chulai a kasei kit tam kailou le repeat kan bol kit ding toh. Hichu, ama hin, he would have wished that a Kuki cabinet minister should always be there in Manipur cabinet and always defend the rights of Kukis. He aspired for power not to be rich or to lord it over above others, but to use the power for fulfilling the aspiration of the Kukis, kiti pa chu na. Chu kajih hin, ajeh chu power hi ipi jeh a idei u ham. Na, natoh. Inam mite dinga, natoh theina dinga, power chu ihol diu ahin, chule, thil khat hin sei ing ting ajeh chu, chi kisei lou le, khoh tah khat ahin. Mipi dinga kan sei ni hi ve na. Ajeh chu, tua Meghalaya khu ve leu chun. Sangma te khu kum 30 tabang khu ta khu kai kai jeng, kai kai jeng. Langa central a jong apau cabinet minister hi kit na. Tua achapa chief minister hi kit, achanu MP kahi kit na. Chuche vel le, hiche Garo te hin, anam mite hi, nam mite lah hi, a leader ho lah hi, amahon akilhen chil deh kati na, hiche te vang hi, te insung vang hi, mipha hi, in chuti chun, son son jeng u te, suboi pou te. Ajeh chu, amaho chu, chutabanga chu continuity, stability neilou chun, langa thil lin lin, politics lin lin chu abol thei u ahin na. Tua kaina dinga boi boi jeng ni pa chu, tia chu, chu politics lin tah chu kibol thei lou ahin na. Kapa chu, chulanga, chi Henglep a kaina dinga boi ding ham, chi volunteer ho khat bol ding ham, ahilou le, ipi pi ham khat lungthim bol a kaina ding chu, upai tamtah chu khol ding ham, chulanga chu boi tah chu, ahile politics lang chu bol talou na. Ahile, group khat chu kamu kit chu hile, leader phabep khat hi MLA kai kai jeng phabep khat aum in na. Amaho chun a constituency bou agel khoh tah na. A constituency chu akai kai jeng le chun khohsah lou. Nampi ding thu sei lou. Chu khat chu aum in, hiche pa hi nahon jong ve uvin lang, tulai hi, hiche hi nahet uve tah na, hoitah nahet chil uve tah jeh chun, leader ho jong hi, hoitah in kivet chil uvin lang, hiche cabinet a, eimi ho rights ho defend bol thei chu, tamtah ngai poi, atam val jong la boi ding ahi na, ajeh chu, kapa ho let lai a chu, cabinet minister kichu jiu le, akitoh ham kiti chu. Chin Kuki Mizo MLA 10 chu akitom mo si dan dan chu laitah chu kikhen tel jeng un na. Tunia chu Pa Thangkhanlal chu. Pa Thangkhanlal chu kapa in ama mi dan a agel ji le, Pa Ngulminglien mi ani ji ta na. Tia chu, sum anei jeh chu. Langa chu khat pa hi mi incheng lou jep ahi jeh chu Pa Thangkhanlal chu. Ipi ipi ham abolpi ji le, o dan ji ta chu. Tia chu, chutabanga chu supporter khat le ni ham chu. Anunga det tah ding, khat le ni ham chu ana um le chu lama chu kai kai jeng ahi tan na. Ahile kap ama kai le chun, district dungjuia candidate ahung kihop le, ama chansa ahi ta chu, anina pa dinga chu hung hahsa ta na. Chu tabang chu. Tua direct a, tua hi tabanga direct a kibol pa hi na um behseh lou, BJP hon hoitah in abol uvin na. BJP ho hin direct a center a kona bypass ana bol uva, akichat dan dan u hi. Tabanga ko center link inei le chun apoimo dan chu ko hin. Hiche pa chu, tua hiche kapa jong chu, Indira Gandhi hin direct a command ana pe jeh a chu amu hin na. Tabang chu hin. Ahivanga chu, hiche kasei tabanga chu, cabinet minister chu inam huhna ding ahi na, chuti chun, ahivanga chu, 10 inei uvin, 10 lah a chu ni hi ding na, ni le thum hi ding, leader chu. Seven chu follower hi ding ahi. Tua chu abon chu kei chu leader hi ding le, iboi diu, iboi thotho diu. Tia chu min kichepna inei thotho diu. Hiche pa chu hin, tia chun mi jouse hi leader dingin lheng hih uvin lang, follower dingin jong lheng uvin kati hin na, hiche chu. Kei experience a kahin sei hin, kasei sot jep tan. Tua hi insung mi hi chombeh a, kati chu. Chombeh a min chung a um hi na, chuti chun keihon kilah uving ting phat. Ka inkote ho jong hi phat hin pen tin asei nom nom. Hung tauvo nangho jong. Ipi ipi bol ding ham.